Lo bo ta aya ora e lista pasa? Amen. Nos ta ban, nos ta ban kant'é awinochi. Kantika dos, unu, seis. Nos nos tene e pantaya. Nos ta ban. Nos tur cantando. Ora cu e trompeta zona Jesus ta regresa E mainta mira un dia eternal Ora tur salba lo uni pa mas nunca separa Y e lista pasa Ban cante ora e lista pasa Ora cu e lista pasa Ora cu e lista pasa Ora cu e lista pasa Ora e lista pasa lo mi ta haya Riba e dushi alegre dia cu Jesus lo regresa Y e morto hustunan resucita Ora tur scohi lo uni den e reino celestial Y e lista pasa lo mi ta haya Ora e lista pasa Ora ora cu e lista pasa Ora cu e lista pasa Ora cu e lista pasa Ora e lista pasa lo mi ta haya Nos ta traha p'e Maestro mientras dia ta dura Laga nos su amor eterno predica Ora cu tur nos trabou a caba y ta completa Y e lista pasa tur lo ta haya Ora e lista pasa Ora cu e lista pasa Ora cu e lista pasa Ora cu e lista pasa Ora e lista pasa lo mi ta aya. Ora e lista pasa ami i abo lo ta aya. Mi rumannan bo a gradisi Dios awe meinta kaba? Bo a gradisié awe merdia? Bo a gradisié awor i tambe kaba? Nos ta bay canta e cantico di bisa cu un curason yen di gratitud nos ta bini dilanti bo. Dicon? Pa nos yama bo masha masha danki pa tur locual cu bo a haci pa nos. Nos ta baña me danki pa medio di e kantika aki. Nos tur cantando cu un curason. Cu un curason yen di gratitud. Nos ta bin dilanti bo. Nos ta bin dilanti bo. Pakico nos ta bini? Nos ta mele danki. Pa yama bo masha danki pa tur locual cu bo haci pa nos. Duna bo alabansia Sta ban canta un bia mas. Cu un curason yen di gratitud. Cu un curason yen di gratitud. Nos ta bin dilanti bo. Nos ta bin dilanti bo. Oh si, pa yama bo danki. Pa yama bo masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansia, adoracion. Awor nos ta ban kanta i nos ta bisa el danki Señor. Danki Señor. Oh si, nos ta yam'é danki Señor. Danki, Señor. Bia mas. Danki, Señor, pa tur kos. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Ban kanta e koro bia mas. Danki, Señor. Danki, Señor. Y amele danki awe nochi. Danki, Señor. Danki, Señor. Y amele danki un bia mas pa tur kos. Danki, Señor, pa tur kos ku bo a hasi. Pa nos ku un kurason yen di gratitud. Ku un kurason yen di gratitud. Nos ta bin dilanti bo. Nos ta bin dilanti bo. O si, pa yama bo danki. Pa yama bo masha danki. Pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansa. Ok, nos ta ban yam'e danki ho. Danki Señor. Danki Señor. Bia mas nos ta yam'e danki. Danki Señor. Yam'e danki Señor pa tur kos. Danki Señor pa tur kos ku bo a hasi pa nos. Bia mas danki Señor. Danki Señor. Bo ke yam'e danki awe nochi? Danki. Señor. Un bia mas danki Señor pa tur kos. Danki Señor pa tur kos ku bo a hasi pa nos, ku bo a hasi pa nos, ku bo a hasi pa nos. Ultimo bia ku bo a hasi pa nos, ku bo a hasi pa nos. Amen. Dushi ora nos yama Señor danki, ta bera? Awe nochi nos ta ban bebe for di e fuente di awa bibu. Bo ta kla pa bebe for dje fuente awe bibu awe nochi? Bo ta kla pa bebe for dje fuente awe nochi? Nos ta ban kant'é. E prinsipio, e kuminsamentu, e kuminsamentu. Nos ta ban riba pantaya pa nos por partisipá. Tin un otro? Tin un otro ku ta bisa bebe? Mester tin un otro mas. Tin tin un otro mas ku yama bebe for di fuente. Si. Nos tur cantando. Ku hopi sed m'a bini n'e pais di pica I nada a satisface mi na. Pero un dia. Caminda awa bibu tabatin. I nos ta bebe. Bebe for dje fuente awa bibu. Ami ta felis, mi ta satisfasé. Bebe for dje fuente awa bibu, o fuente abundante di Señor. O pecador dikon bo no ta bina dje, o fuente ti ta brota tur ora. Hesus ta invita bo na e awanan. Di ke tene bo kanta? Bebe for dje fuente kant'é. Ami ta felis. Gracia y bendición mi taña, gritando aleluya. I nos ta bebe, Bebe fo'i dje fuente awa bibu. Ami ta felis, e ta satisfasé. Bebe fo'i dje fuente awa bibu. O fuente abundante. Mi mas nos ta bebe, Bebe fo'i dje fuente awa bibu. Ami ta felis, e ta satisfasé. Bebe fo'i dje fuente awa bibu. O fuente abundante di Señor. Asina nos ta bebe for di e fuente di awa bibu. Jesus ta bisa, ora bo bebe for di e awa ku ami duna bo, nunka mas lo bo haña set. Ta bèrdat? Na e momentonan aki, mi ke invitá bo lanta para. Nos ta ban kanta nos himno tema. Nos ta ban kanta nos himno tema ku ta bisa, Ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Nos tur huntu kantando. Nos ta bini huntu komo famia nos ta tene man huntu pa nos yuda alabansa na Dios. Ku a manda su yu. Ku a manda su yu. Humana komo un famia. Komo famia nos a skohe pa sirbié pa semper. I nos a Ta nos desishon. Ta nos desishon. Den atversidat, manteniendo nos fe, nos keda uní. Ora Kristu bin, ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. P'esei rumannan, awe nochi, skohe bo mes. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba, skohe pa Dios, ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Ku Jesus den famia, felis ta nos kas. Ku Jesus den famia, felis ta nos kas, felis ta nos kas, felis ta nos kas. Ku Jesus den famia, felis ta nos kas, felis ta nos P'esei, kas. skohe bo mes. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba, skohe pa Dios, ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Yama, ku Jesus den famia, felis ta nos kas. Ku Jesus den famia, felis ta nos kas, felis ta nos kas, felis ta nos kas. Ku Jesus den famia, felis ta nos kas, felis ta nos kas. P'esei, skohe. Skohe bo mes, ken lo bo sirbi, no laga nada stroba, skohe pa Dios, ami i mi kas, nos lo sirbi, ami i mi kas, nos lo sirbi, ami i mi kas, nos lo sirbi. Mi ta pidi pa nos keda pará, nos ta bai hasi un palabra di orashon. Nos ta resa, Señor nos bon Dios ku ta biba den alturanan di shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Señor Dios nos ke gradisí bo kon bo a protehá nos durante di e dia i ku bo a trese nos na bo kas santu pa nos por sigui skucha di bo palabra i pa nos por alabá i glorifiká bo santu nòmber. Nos ke pidi Señor Hesus pa bo presensia por ta den bo kas Señor, pa nos kada unu ku ta den bo kas santu pa nos habri nos kurason pa abo por drenta aden. Laga ku tur loke wòrdu papiá awe, nos por retené esakinan i kere Señor ku ta abo ta papiando na nos kada un su kurason. Tur esakinan nos ta roga i pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nos por sinta numa. Rumannan bo nochi. Ai no, bosan ta na soño. Bo nochi rumannan. Bo nochi. Ah, mas mihó. Mi ta contento di mira boso den e cas di Dios awe nochi presente. Mi ta mira cu nos tin diferente rumannan di iglesia. Mi ta mira diferente bishitanan. Mi ke bisa cada un di e bishitanan aki bon bini. Bon bini den e kas di Dios, nos ta na Iglesia di Montaña, anto nos tur ta asina felis ku bo a skohe ku awenochi bo a laga tur kos para pa bo bin alabá i glorifiká Dios su nòmber awenochi huntu ku nos. Un biaha mas bon bini i disfrutá di e programa ku tin awenochi. Awor nos lo pasa pa e tepnan di awenochi. Nos tep di awenochi ta entitulá Responsabilidat di Hogar. Mantené espasionan limpi, organisá i saludabel. Mantené un hogar limpi i organisá ta un trabou fundamental pa sigurá un ambiente kómodo i saludabel pa henter e famia. E responsabilidat di hogar mester wòrdu kompartí dor di tur miembro di famia i no riba un persona so. Aunke kada kas ta diferente, ta esensial sí pa tur hende yuda mantené un ambiente armonisá. Awor, algun responsabilidat di hogar ku por yuda nos mantené nos espasio den bon kondishon. Limpiesa i organisá. Bari, mòp, tene kosnan nèchi na nan lugá. Laba paña, strika, dobla paña i kòrda mester warda esakinan tambe den kashi. Hasi kompras i kushiná. Plania kiko ta bai kushiná p'e kuminda ta balansá. I tambe ta un bon oportunidat pa pasa tempu huntu. Mantenshon di kurá, harpa blachi, mua mata, etc. Organisá e parti finansiero, traha prosupuesto, paga fakturanan i spar. Kuido di bestia, kuida pa nan anto i duna nan kuminda i awa. E responsabilidat di hogar ta un parti integral di e famia. Ora bo parti tareanan di kas na un manera balansá i promové esaki, e kolaborashon ta krea un ambiente mas dushi i ta siña e miembronan di famia balornan importante manera responsabilidat i koperashon. Ademas, mantené un hogar limpi i organisá ta kontribuí na un hogar kómodo i na salú di tur ku ta biba den dje. Un felis anochi mi rumannan, ku e pas di Señor sea ku boso. E kantika ku mi ta bai kanta awe ta intitulá Toka bo pueblo un bia mas, Touch your people once again. Músika. Nos mester di sabiduria, amor berdadero nos tabatin, hopi palabranan bashi. Nos ta bini serka bo, pidiendo pa bo grasia prepara nos pa nos traha pa bo reino, restaura nos un biaha mas, toka bo pueblo un biaha mas. Ku bo Santu Espíritu, Señor, laga bo reino bria riba nos, un glorioso unidat, no pa un temporada so, pa restaura outoridat, Señor, supla bo Spiritu riba nos, toka bo pueblo un biaha mas. Nos ta soldatnan heridá, kansá i turbá, oh, kuantu nos tin mester bo yuda nos. Nos mester di bo Spiritu pa nos por avansá, pa nos enfrentá e batayanan final. Restaura nos un biaha mas. Toka bo pueblo un biaha mas. Ku bo Santu Espíritu, Señor, laga bo reino bria riba nos, un glorioso unidat, no pa un temporada so, pa restaura outoridat, Señor, supla bo Spiritu riba nos, toka bo pueblo un biaha mas. Supla bo Spiritu riba nos, toka bo pueblo un biaha mas. Danki na Señor. Pa e bunita spesial aki, mi rumannan, ku en bèrdat Dios por toka su pueblo un biaha mas. Ku bo ta bisa? Kantika palabranan poderoso e kantika aki. Promé ku nos bai den e kantika di Holy Spirit, promé ku nos bai den e kantika aki, nos ta ban nos ta ban kanta e kantika ku ta bisa, e kantika dos kuater sinku, kantika dos shen kuarenta i sinku e ta. Tin un motibu spesial. Kantika dos, kuater, sinku. Mas di Hesus ami kier sa. Awe nochi nos a bin pa nos sa mas i mas di Hesus. Ok? Nos ta bai kant'é. Nos tur huntu. Mas di Hesus ami ke sa, mas di su grasia i poder, mas di su salbashon. Amen. Mi rumannan, mi ke invitá bo na e momentunan aki lanta para. Nos ta ban prepará nos kurasonnan pa e momentu ku nos ta bin risibí e Palabra di Dios. Holy Spirit, rain down, rain down. Oh, Comforter and friend, how we need your touch again. Holy Spirit, rain down, rain down. Let your power fall, let your voice be heard. Come and change our hearts as we stand on your word. Holy Spirit. Come on, sing it tonight. Sing it tonight. Sing it tonight. Holy Spirit, rain down. Sing it tonight. Hallelujah, hallelujah. Come on, somebody praise the Lord. Somebody praise the Lord. Somebody just worship Jesus. Worship Jesus. Worship the Lord. Worship the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sing the song, sing the song, sing the song. Hallelujah, hallelujah. Sing it tonight. Somebody praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Let's take it low tonight. Let's take it low tonight. Rain down, rain down. Hallelujah. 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 Let your voice be heard. Come and change our hearts as we stand on your word. Holy Spirit, rain Just hold somebody's hand next to you. Tene man di un persona Hold banda di somebody's bo, hand. tene man di un persona banda di bo. Let us pray at this time. Nos ta hasi orashon. Loving God, Tata amoroso, we thank you tonight in a special way nos ta gradisí bo awe nochi di un manera spesial. that you are God Ku abo ta Dios. And there is none like you. No tin niun manera bo. You are Bo powerful. ta poderoso. And there is none like you. No tin niun manera bo. We thank you tonight. Nos ta gradisí bo awe nochi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Because you are God. Pasobra abo ta Dios. And there's none like No you. tin niun manera abo. Lord, you have rained down in the past week, Señor, durante siman ku a pasa, bo a baha abou. the past nights. E nochinan ku a pasa. And we are confident Nos tin konfiansa. that because you are the same God yesterday, today, and forever, Pasobra bo ta mesun Dios ayera, awe, pa semper. your power will fall tonight. Bo poder lo baha awe nochi tambe. Thank you. Danki. In Jesus' name. Den nòmber di Hesus. Amen. Amèn. You may have your seats. Nos por sinta. Ladies and gentlemen, tonight Damas i kabayeronan, awe nochi. I am so happy to see us out here again. Ta felis di mira nos ku nos a sali awe nochi We trobe. had a powerful time last night. Ayera nochi nos tin un tempu poderoso. Did you did were you blessed in the presence of God last Bo night? a wòrdu bendishoná den presensia di If Dios you were ayera blessed, nochi, wave si your bo hand to bendishoná, heaven. Wave zwaai your bo hand, man wave your pa hand. shelu. Oh, praise the Lord. Alabá sea Señor. You know, last night Bo sa ayera nochi, people said yes to Jesus. hendenan a bisa sí na Hesus. We had a big baptism there last Tabatin night. boutismo grandi ayera nochi. And I want to let you know Mi ke laga bo sa, that this is our final week. esaki ta nos último siman. We just have a few more nights Ta un par di nochi mas so a sobra. and one more day. I un den dia mas. And in these few more nights, Den e tiki anochinan ku a sobra aki, somebody else un hende mas can get the opportunity por haña to oportunidat give their hearts to di duna nan Jesus. kurason na Hesus. Amen. Amèn. Uh, tonight, Awe nochi, the door of mercy e porta di miserikòrdia is open. ta habrí. Amen. Amèn. The door of mercy E porta di miserikòrdia is open. ta habrí. And somebody I un persona will be baptized lo wòrdu boutisá tonight. awe nochi. Amen. Amèn. Somebody Un persona will give their lives to lo duna Jesus nan bida na Hesus tonight. awe nochi. Somebody say amen. Un hende bisa amèn. Amen. Somebody Un hende will be baptized tonight lo wòrdu boutisá awe and nochi keep the Sabbath holy. i warda e sabat Somebody santu. say amen. Un hende bisa amèn. Amen. Tonight I have three gifts. Mi tin tres regalo awe nochi. Amen. And uh, I want to give gifts tonight Mi ke duna regalo awe nochi to a visitor na un bishita who's here for the very first time. Ta promé bia el a bini awe nochi. Very first night in uh, Promé Faro de bia Esperanza. ku bo a bini Faro First night. Esperanza. Promé nochi ku bo a bini? Primera noche. Promé nochi? Ah, can levántate. Lanta para, por Amen. fabor. Put your hands together for him, Vamos man. aplaudir. Anybody else? Please stand. Please stand. Tin First night, please hende stand. ku ta Please promé stand. nochi, lanta para. Amen. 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 Promé nochi, lanta para. Ah, ¿Cuál es tu nombre? Anthony Alexander. Antonio Alexander. Antonio. Anthony. Anthony Alexander. Oh, Anthony. Anthony. Anthony Alexander. Alexander. God has brought you here tonight Dios a trese bo akinan awe nochi because he wants to save pasobra you. e ke salba bo. The devil wants to destroy you. Diabel ke destruí bo. I'm looking at you directly in your Mi eyes. ta mira bo wowo wowo. And God is speaking to I me. Dios ta papiando ku mi. God wants to save you. Dios ke salba bo. He's been calling you a long E time. tabata yama bo hopi tempu You've had kaba. the opportunity in the past Den pasado bo tabatin oportunidat to give your life to Jesus. pa duna bo bida na Hesus, You didn't do it. bo no a hasié. But tonight Pero awe nochi is your moment. ta bo momento. Put your hands together for him. Nos aplaudí. Ah, this is your gift. Take a picture with the pastor. Un potrèt ku e pastor. Somebody say amen. Hende bisa amèn. My sister, Mi ruman, tonight awe nochi, I want to let you know mi ke laga bo sa. that you look lovely Bo ta mustra in the bunita house of den kas God. di Dios. Somebody say amen. Hende bisa amèn. Amen. Amèn. And I want to let you know Mi ke laga bo sa. that you're a uh, God is saying to me Dios ta bisando mi. that you're a good Christian. Bo ta un bon kristian. You love Jesus. Bo stima Hesus. Yes or no? Si òf no? Amèn. Amèn. But God is also saying to me Dios ta bisando mi that tambe He is calling you ku e ta yamando bo to take another level pa tuma un nivel mas in altu your walk with den Jesus bo kaminata ku Hesus and keep the seventh day i Sabbath warda e holy Sabat santu. according to the Bible Di akuerdo ku e Beibel, in Exodus chapter 20, Éxodo kapítulo 20, verse 7 to 11. versíkulo shete te God is diesun. calling you Dios ta to yamando bo remember pa bo His rekordá Sabbath. e dia di Somebody Sabat. say amen. Amèn. Amen. This is a gift for you. Tin un regalo Take pa a bo. photo with the pastor. Un potret ku e pastor. Amen. I see two more visitors. Mi mira dos bishita mas. This is your first night? Primera noche? Promé anochi? Ah, okay. Bien, bien. God bless you. Dios bendiciona Dios bo. bendiciona bo. Amen. We have two. We have more gifts. We have two more. We have three. Ah! First time, primera noche. Promé anochi. Ah, God bless you. My Dios sister. bendiciona bo. The Lord wants to save you. Dios ke salba bo. You are young. Bo ta hóben. You are beautiful. Bo ta bunita. And you are talented. I bo tin talento. Use your talent. Usa bo talento. For Jesus. Pa Jesus. Amen. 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 Can you put your hands together for her? Nos por aplaudí? Yeah, more gifts. Come, come, come. Yeah. Mi amor, mi amor, mi amor. Good night. Bon nochi. You speak English? Bo ta papia ingles? Po, so, so, so. Tiki. All right. I have a gift for you. Mi tin un regalo pa bo. Uh, speranza, which is hope. Pa e fam, fam, famia di awe, hope for my family. For the family of today. Yes. Di awe. For today's family. This is for you. Esaki ta pa bo. I want to let you know Mi ke laga bo sa that God ku Dios is calling you. ta yamando bo. And He's been calling you E ta yamando bo some time kaba pa now. un tempu kaba. There are many times Tin hopi bia you've been in, at your home bo ta na bo and you kas, feel a strong urge bo ta sinti to urgensia surrender to pa Jesus. someté bo mes Is na that true? Jesus. Esei ta bèrdat? Is that true? Esei ta bèrdat? Yes. Tonight, Awe nochi, the Lord Señor is speaking to his servant. ta papiando ku su The Lord sirbidor. is saying to me Señor ta bisando that mi tonight ku awe nochi you did not come here by chance. bo no bin akinan pa kasualidat. Tonight you are here Bo ta akinan awe to nochi give your heart pa duna bo kurason totally totalmente to Jesus. na Jesus. Amen. Put your hands together for her. Nos ta aplaudí. We have another one. We have another one. Book. Nos tin Come. mas. Another one. Nos tin mas. Yes. Thank you. Yeah. My friend. Mi amiga. Levántate, levántate. Lanta, por favor. Amen. Dios bendiciona bo. Specialmente, yes, especially. Sí, specialmente. Dios bendiciona bo specialmente uh, awe. Amén. Amén. Ah, muy, mi, it's good, it's good. Bon, yes. Papiamento es muy bueno. Amén. Dios bendiciona bo, eh, especialmente awe. Amén. You know, translate. Bo sa? The Lord Señor has a special purpose for your life. tin un propósito He spesial pa bo has, bida. he has a work for you to do. E tin un trabou pa bo hasi. Do you believe that? Bo ta kere esei? God wants to use you Dios ke usa abo to bring people pa trese hende into the church. den iglesia. He has the work E tin e trabou of an evangelist. Bo tin trabou di un evangelista pa bo. Do you sing? Do you sing? Bo ta kanta? No? No? Uh, do you do you do special speaking? Bo sa papia di manera spesial? Yes. She say yes. Yeah, the Lord is telling me that He has a, a the gift of preaching for you. Señor ta bisa mi ku e tin e don To pa bring bo people to the prediká. kingdom. Yeah, to bring people to the Pa kingdom. trese hende na e reino. It's a big job. Ta un trabou grandi. It's a big task. Ta un tarea But grandi. with Jesus, Pero ku Hesus, all things are tur possible. kos ta Somebody posibel. say amen. Hende bisa amen. This is for you. Esaki ta pa bo. But but Pero when the call is made ora ku e yamada to wòrdu give your hasí, life to pa Jesus, entregá bo bida na Hesus, give your life to Him. entregá bo bida na Hesus. Because tomorrow Pasobra mañan Dios might ke, just be kisas too late. por ta muchu lat. God bless you. Dios bendishoná bo. God bless you. Amen. Amen. Tonight, ladies and gentlemen, Awe nochi, damas i I want to kabayeros, recognize ke rekonosé in a special way di manera spesial those who were baptized last night. esnan ku a boutisá ayera anochi. Amen. Amen. I see two lovely ladies Ta mira dos dama sitting bunita on this side. sintá aki banda. And I want to let you know Ke laga bo sa that they are the most recent nan ta esnan mas citizens e suidadanonan mas of the resiente kingdom of dje heaven. Reino di Shelu. Somebody say amen. Mene bisa amen. God bless you. Dios Dios bendiciona bendiciona bo. Dios bendiciona bo. God bless you. Amen. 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 Anybody else here tonight that was baptized last night? Anybody else? No? Yes. Ah! My friend, my friend. Mi amiga. God bless you. Dios bendishoná bo. God bless you. Dios bendishoná bo. I am proud of you. Mi ta orguyoso di bo. High five. Amen. It's a good thing to serve Jesus. Ta un bon kos pa sirbi Amen. Hesus. Amen. Pastor Albert is here tonight with Pastor us. Albert ta huntu ku nos The church anochi. pastor, is he here? E pastor di iglesia. Huh? He's coming back. Okay. He just left to come back. All right, all right. Well, we welcome him Nos ta dun'é bon bini in his absence den su ousensia. and we pray that God continues to Nos bless ta him orashon ku Dios lo sigui bendishon'é and his i ministry. su ministerio. Tomorrow night, Mañan anochi, we'll be talking about the nos lo topic, pap e tópiko lo ta the plain truth E bèrdat kla about heaven tokante shelu and hell. i fièrnu. But tonight, Pero awenochi, we are talking about a special subject. nos papia di un tema speshal. Do you know Bo sa what is called loke ta wòrdu yamá a jumbie? djòmbi? Okay, so I'm going to teach you something now. Te siña bo un kos. In English, Na ingles, a jumbie un djòmbi, is uh, what some people refer to loke ta hende ta referí na dje ta as bisa an evil spirit. un spiritu malu, un zumbi asina. Entiende? Jumbie. Zumbi. No, not, not zombie. No zombi, djòmbi. Zombie is. No. Jumbie. Djòmbi. Jumbie. Like, like a demon. Bueno, un, di- un diabel es un demonio. Diablos. Jumbie. Djòmbi. Uh, what do you call it in Papimento? We don't have any of those in, Pap- in Curacao. no. No jumbie in Curacao? No jumbie in Curacao, no. Okay. But have you ever heard of uh, cases where people say Nos a tende di bianan ku hende ta bisa. that they saw an evil spirit? Nan a mira un spiritu malu? Yes. Or an evil spirit squeezed out? Òf un spiritu malu a choka nan? Yes. You ever heard of that before? Nos a tende esei. You never, you never? Let me see the hands of all those who have heard about that before. Esnan ku a tende di esei, promé? Si? All right. So you all don't know what is like a evil spirit? No sa kiko ta un spiritu malu? It's normal here? Evil spirits? Uh, so do you have what is called obia? Nos tin obia akinan? Voodoo, voodoo. Voodoo. This is this is heaven. Ta shelo kinan Curaçao is tanto. Kòrsou tambe ta shelo kinan ta. You have a voodoo in Curaçao? Nos tin voodoo na Kòrsou? Evil. Nos tin maldat? Voodoo church? Voodoo iglesia? No. Uh, well, I can't use that word. You just Ah, tonight, tonight, evil spirit. Awe nochi. The topic is E tópiko ta evil spirit spiritu malu on the loose. di los. Spiritu On malu the ta, loose. ta si si si. Anta hang around. Si. Si. Yeah, yeah. Si, si. Entiende? Si, nos a komprondé. So, yes. so tonight, Awe nochi, I want you mi ke to brace yourself. pa bo Brace yourself. fa bo mes. Because it's going to be a, a rough ride. Ta bai ta un kareda pisá. Brace yourself. You ready for it? Bo ta kla p'e? You want me to preach this tonight? Bo ke pa mi prediká awe nochi? Or another night? Òf prediká esaki otro anochi? Tonight? Awe nochi? You sure you're ready for this? Bo ta sigur bo ta kla p'e? You sure? Bo ta sigur? Ok. Let's pray. Laga nos hasi orashon. Dear God. Tata Dios. Tonight. Awe nochi. The message is going to be a very interesting one. E mensahe ta bai ta un masha interesante. We ask that your spirit. Nos ta pidi pa bo spiritu. Will be in this place. Lo ta den lugá aki. In Jesus name. Den nòmber di Hesus. Amen. So you all say all saints. You all say all saints. All saints, yes. Ladies and gentlemen, tonight. Damas i kabayeros, awe nochi. There is a popular culture. Tin un kultura popular. In many parts of the world. Hopi partinan di mundu. Uh, that. some that many people call Ku hopi hende ta wòrdu yamá All Saints Day. Dia di Tur Santunan. You, you have that here? Nos tene akinan? Yes. Sí. This is where Esaki ta kaminda many people hopi hende visit the graves ta bai e grafnan di e tolos of their defunto, dead relatives, di nan famianan morto. leaving offerings of flowers Nan ta laga flornan and candles i belanan in remembrance rekordando of their dearly departed one. ku nan mortonan ku a bai. Some say Algun ta bisa that they pray for the dead. nan ta hasi orashon pa e mortonan. Some say Algun ta bisa that they show them the path nan ta mustra nan e kaminda by lighting candles. dor di sende bela. Some believe Algun ta kere that the dead ku e morto are still members of the community. ta ainda ta miembro dje Some komunidat. believe Algun ta kere that when you die, ora bo muri, your spirit bo spiritu just roam around the ta keda place. bai rondó dje Roam lugá. around the place. Ta bai rondó dje lugá. Some believe Algun ta kere that when you die, ora bo muri, your spirit bo spiritu temporarily return to earth. Ta bin bek riba tera temporalmente. Some families. Algun famianan. Even cook, even cook food. Asta kushiná kuminda. Their, their loved one's favorite food. E kuminda mas dushi ku nan ser kerí ta And take it to the grave. I nan ta hiba esei na e graf. For the loved one. Pa nan sernan stimá. To eat. Pa nan kome. Everybody understand so far? Nos ta komprondé te ainda? Yes. Stay with me tonight. Keda ku mi awenochi. Ladies and gentlemen, Damas i tonight, kabayeros, awenochi. many cultures Hopi kultura decorate the graves ta dekorá e grafnan with candles ku belanan because they believe pasobra nan ta kere that it warms the dead ke ta hasi e mortonan and kayente helps the soul find its way back to the grave. i ta haña pa e alma por haña su kaminda bèk na e graf. Ladies and gentlemen, Damas i kabayeros, tonight, awenochi Uh, this special time E tempu special is aki usually celebrated hopi bia ta wòrdu in the selebrá month of den November. luna di novèmber. Is that so in Ta Curacao? bèrdat na Kòrsou tambe? Yes, yes, yes. Ah, ladies and gentlemen, Damas i the kabayeros, following day after the 1st of November despues e promé di novèmber, is siguiente dia, called All Souls ta Day. yamá Dia de los Defuntos. And it is the day that many people believe Ku hopi hende ta kere that the spirits, ku e spiritunan, that those spirits, e spiritunan ei, uh, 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 the, the spirits that are roaming, e spiritunan ku ta drai rònt, can get some rest. por haña un sosiegu. Ladies and gentlemen, tonight, Damas i kabayeros, awenochi, uh, I want to say to mi us ke bisa nos, that there is a word called duppy. tin un palabra ku yama dòmpi. Anybody know that word? Dumpy? Duppy. Duppy. So let me teach you something. Laat me siña bo algu. In English, Na ingles, the word duppy e palabra duppy is a word ta un palabra used to describe ta un palabra ku ta wòrdu usá pa deskribí an evil spirit. un spiritu malu. So a duppy. Un duppy. Floating around. E ta zwai, zwaif. Squeezing. Choká bo. You understand? Nos ta komprondé? And the duppy, Duppy? some people believe Algun ta kere that it's in the cemetery ku e ta den santana, and it's just roaming e ta and drai roaming rònt, drai rònt, and roaming. i drai rònt. Some people believe Algun ta kere that they can go to the cemetery ku nan por bai santana and work voodoo i hasi voodoo and raise the i dead lanta morto and send the evil spirits i manda e spiritunan to malu haunt you pa kore bo tras, and to terrorize your pa life. terorisá bo. Ladies and gentlemen, Damas i kabayeros, they are said ta bisa to mostly come to hurt people ku nan ta bini pa hasi hende daño at night. anochi. And some people Algun persona have even claimed to have seen them. asta bisa ku nan a mira nan. Uh, ladies and gentlemen, tonight, Damas i kabayeros, awe some nochi. people say Algun hende ta that if bisa, you point your finger si bo mustra bo dede uh, to the grave, n'e graf, your finger bo dede will drop off. lo kai. Are you there, somebody? Bo t'ei? Do they say that in Curacao? Esei ta pasa na Kòrsou? Mercy. Ladies and gentlemen, Damas i kabayeros, there are many stories around the world tin hopi historianan rònt claiming mundu. Ta that bisando. people have had contact Ku hende ta tin kontakto with the dead. ku e mortonan. Some say Algun ta that bisa their loved ones visited ku them. nan sernan stimá a Some bishitá nan. say Algun ta that bisa their enemies came back from the dead ku nan enemigunan a bin for e to morto haunt them. pa spanta nan. Ladies and gentlemen, tonight, Damas i kabayeros, awe some nochi. believe that when you die, Algun ta kere ku ora bo ah, muri, when you die, ora bo muri, you just come back in a different form bo ta bin bèk den un forma and you diferente. continue to live Bo ta sigui biba and roam the earth. i keda riba tera. Others believe Otro ta kere that when you die, ku ora bo muri, you either go straight to heaven bo ta bai stret shelu or straight to hell. òf stret fièrnu. Are you hearing me tonight, Ta somebody? skuchando mi awe nochi? But tonight, ladies and Pero awe gentlemen, nochi, damas i I kabayeros, want to submit to ke us bisa bo that there is only one book. ta un buki so There tin. is only one Ta book un buki so tin. that tells us Ku ta bisa nos the exact state of a person e estado when korekto di they un persona die. ora ku Are nan you hearing me muri. tonight, Bo t'ei? somebody? I say there is M'a only bisa, one book ta un buki so tin that tells us ku ta bisa how nos mankind kon ser was humano formed. a wòrdu formá. There is only one book Ta un buki so that tin tells ku us ta bisa nos where mankind ora ser came humano from. di unda ser humano There is bini. only one book Ta un buki so that tin tells ku us ta bisa nos where mankind na unda ser will humano go lo bai when he dies. ora ku e muri. There is only one book Un buki so tin that tells ku us ta bisa nos why we have to die. dikon nos mester There is muri. only one book Un buki tin that tells ku us ta bisa nos what happens kiko ta pasa after we die. despues ku nos Tonight, muri. ladies and gentlemen, Awe nochi, damas i I submit kabayeros, to you mi ta bisa bo that that one book ku e buki is ei called ta wòrdu the yamá e Bible. Beibel. The Bible. E Beibel. The Bible. E Beibel. Somebody say Bo amen. ta bisa amèn. The Bible. E Beibel. I submit to us tonight Ta bisa nos that there are awe many nochi. people Ku tin hopi who hende use many evil books. ta usa hopi bukinan Evil malu, books. buki malu, Black books. bukinan There are pretu. people Tin hende who use books ku ta usa to bukinan write your name pa skibi bo and nòmber take it to the cemetery i hib'é and santana. take it to the graveyard. I hib'é na But I santana. submit to us Ta tonight bisa nos that nochi there is a book ku tin un that is buki called the ku ta wòrdu Bible. yamá Beibel. It is not an ordinary book. No ta kualke It buki is ta. a powerful book. Ta un buki Somebody say poderoso. amen. Bo hende bisa amèn. It is a powerful Ta un book. buki The poderoso. Bible E Beibel. is the living word of Ta God. palabra bibu The di Dios. Bible. E Beibel. The Bible E Beibel. is powerful. Ta poderoso. The Bible E Beibel. is powerful. Ta poderoso. Tonight, ladies and gentlemen, Awe nochi, damas i the Bible kabayeros. says Beibel ta in bisa. the book of John, Den buki di Juan. in the beginning Na prinsipio was the Word. tabata e palabra. And the Word E palabra was with God. tabata ku Dios. Somebody say amen. Hende bisa amèn. John 1, somebody put it on the screen. Juan kapítulo John uno. chapter 1. Kapítulo In uno. the beginning Na prinsipio was the Word. tabata e palabra. And the Word E palabra was with God. tabata ku Dios. And the Word E palabra was God. tabata Dios. Tonight, ladies and gentlemen, Awe nochi, damas i I submit kabayeros, to us mi ta bisa nos that this book ku e buki is aki no ordinary book. no ta This kualke book buki. is a special Ta un book. buki spesial. Na prinsipio tabata e E palabra, palabra, e a palabra tabata ku ku Dios, Dios, e a palabra tabata Dios. Dios. Amèn. Numero 2, numero 2, numero 2. Yes, verse number 2, go ahead. E tabata tabata na na prinsipio prinsipio ku ku Dios. Dios. Ah, next one, next one, let's go, let's go, let's go, Siguiente. let's go. Ah, tur kos a bin na na eksistensia yes, pa pa medio medio di di dje dje i i fuera fuera di dje nada di loke ta Yes. eksistí Next no verse. a bin na eksistensia. Amen. Next verse. In him was what? Den dje tabatin kiko? Somebody say amen. Bida. Yes. Bueno, Ladies and mis amén. gentlemen, Damas y caballeros. this book is not ordinary E book. buki aki no ta kualke Because buki. this book Pasobra e buki is the aki. book of Jesus E Christ. buki di Jesucristo. Somebody say Bueno, amen. mis amén. Somebody say amen. Bueno, mis amén. This book is not ordinary E buki no book. ta kualke buki. Because this book, Pasobra e buki this aki. book E buki has aki. life. Tin bida. This book has life. E buki aki tin bida. This book E buki is the aki. book E of buki Jesus di Christ. Jesucristo. Tonight, Awe nochi, this book e buki aki tells us ta bisa nos where mankind came di from, unda ser humano a bini, what is the purpose of mankind ki ta here, propósito di hende aki riba tera. Where mankind goes when he dies. Unda hende ta bai ora ku nan muri. And all of these things I about tur e kosnan aki life and death. tokante bida i I want morto. to submit to us tonight Ke bisa nos awe that nochi, if in death si na morto mankind hende is still conscious, ta konsiente ainda, then it may be possible ora lo ta posibel for the pa e dead morto to communicate por komuniká with the living people. ku esnan ku ta bibu. But tonight, ladies and Pero awe gentlemen, nochi, damas i if the kabayeros, dead are dead, si e mortonan ta morto, as they appear to be, manera nan ta, then the claims anto ora e that loke nan ta says bisa ku ta bisa that dead people ku hende morto came back a bin are bèk, false. esei ora ke men ke si ta Ladies and falsu. gentlemen, Damas i kabayeros, the living are conscious e bibunan ta that there is a konsiente future, ku tin un futuro, but the dead are pero e unconscious. mortonan ta Even the inkonsiente. memory Asta nan of the memoria dead dje mortonan disappears. a disparsé. What does the Bible say? Kiko Beibel ta bisa? Ecclesiastes Eklesiastés, chapter 9 kapítulo 9, And verse 5. versíkulo Let's have it on 5. the screen. What does the Bible say? Ki Beibel ta Ecclesiastes bisa? 9 Eklesiastés and verse 5. 9, Everybody read it 5. together. Tur hende lesa huntu. It's coming, it's coming. Ta biniendo. Ecclesiastes 9 Eklesiastés, and verse 5. versíkulo 5. Everybody together, two, three together. Pasobra e bibunan sa ku nan lo muri, ma e mortonan no sa nada, ni nan no tin rekompensa mas, pasobra ningun hende no ta kòrda mas riba nan. Ladies and gentlemen, tonight, Damas i kabayeros awe nochi. Beibel. the, Bi- the Bible is clara. It's clear. Hmm? You understand? Bo ta komprondé? The Bible says Beibel ta that the bisa living, ku e bibunan, you and me, abo i ami, we know nos sa that one day un dia we will die. nos lo muri. But the Bible says Pero Beibel ta that the bisa dead people ku hendenan morto knows nothing. no sa nada. The breath which the Lord breathes into man E rosea ku Dios ta supla den and which hende, is in his ku nostrils ta den su nanishi, is taken away ta wòrdu kitá when he dies. ora ku e muri. The Bible says Beibel ta in bisa Psalm 146 den Salmo and 146, verse 4. versíkulo Psalm 4. 146 and verse 4. What does the Bible say? Salmo 146, vers 4. Kiko ta bisa? Psalm 144, uh, 146 and verse 4. Everybody together. Su spiritu ta sali, e ta bolbe na tera. E mes dia ei su pensamentunan ta peresé. Ladies and gentlemen, Damas i the kabayeros, Bible says Beibel ta bisa, that when a man ora ku dies, hende muri, his breath goes forth. su rosea ta bai, He returned to the e ground. ta bolbe bèk na tera. In that very day, E mes dia his ei, thoughts su perish. pensamentunan ta Tonight I peresé. submit to us Awe nochi mi ta that bisa a nos, dead person, ku hende morto, based on the word of God, basá den Palabra di cannot Dios, think, no por pensa, cannot feel, no por sinti, cannot touch, no por toka, cannot eat, no por kome, cannot think. no por pensa. They are dead. Nan ta morto. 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 Tonight I say to you, Awe nochi mi ta bisa don't bo. get scared. No Don't spanta. get No scared tene miedu. of the dead. Dje hendenan morto. They are dead. Ta morto nan They ta. are dead. Nan ta morto. They are dead. Nan ta morto. The Bible says Beibel ta bisa. they are dead. Nan ta morto. And because they are dead, I pasobra they nan ta can't do morto, you nothing. nan por hasi bo They nada. can't do you nothing. Nan por hasi bo The nada. cemetery, E the santana. cemetery Santana. is the safest place to E be. lugá di mas The salvo ku nos safest por place ta. to be because only dead people are there. Pasobra ta hende morto so tin den santana. Dead people. Somebody say amen. Un hende bisa amen. So there are some people Tin algun hende who say things like, ku ta bisa kos manera, if you get me vexed, Si bo pone mi rabia, when I'm dead, ora mi ta morto, I will come and squeeze lo you. mi bin choka bo. If you get me vexed, Si bo pone mi rabia, when you're dead, ora mi ta morto, I will come lo mi bin, pull your lo mi foot. ranka bo pia. If you get me vexed, Si bo pone mi rabia, when I dead, ora mi muri, I will come lo mi bin, and take your wife. lo mi kue bo kasá. Hello? Aha. If you get me vexed, Si bo pone mi rabia, when I dead, ora mi muri, I will come and haunt you lo mi bin spanta and bo. follow you. Lo mi sigui bo. And harass you. Mi molestiá And bo. torment you. Lo mi And tormentá give you bo. problems. Duna bo problema. But tonight, Pero awe I nochi. submit to all of Mi ta us, bisa nos tur. all of us, Nos tur. that people Ku hende could only talk, por could papia only so. talk. Por papia When so. you're dead, Ora bo ta morto, you're dead. bo ta morto. You finish. Ta kla. En español, finito. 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 Kla. Finito. Finit finger. Finit hair. Tur kos ta kla. In Dede. English, to, to, to. Dede. Dede. Finito. Ah, finito. Finit eye. Entiende? How you say to? To. Dede. In español, dede. You understand what I'm saying? Finito, finite, finited, finite back. You're done. You? But in eh, Papiamento? Kaba? Dead? Kaba. Si bo ta morto, b'a Somebody kaba. say kaba. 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 In English, in English, In English. when you say cab, it's like kaba. Kaba. In English, cab. That is a cab in English. Cab. You understand? So if somebody say, I will cab you. Kedalbu? Amen. Kedalbu. Ladies and gentlemen, tonight, Damas i kabayeronan, I am saying to us Ta bisa that nos. when a person is dead, Ora ku hende ta they morto, cannot come back to do you anything. nan no por bin bèk bin hasi bo Somebody say nada. amen. Hende bisa amen. Somebody say amen. Hende bisa amen. Somebody say amen. In Hende fact, bisa amen. the De Bible echo, says, the Bijbel Bible ta says, bisa. uh, give me Luke, Luke chapter 12, Lucas kapítulo verse 12. 19 and 20. Versíkulo Luke 19 chapter 20. 12, Lucas verse 12. 19 to 20. Versíkulo 19 20. What does the Bible say? Kiko Bijbel ta bisa? Luke chapter 12, Lucas verse 12. 19 to 20. 19 20. Everybody, read it together, read it together. I lo mi bisa mi alma, Alma, bo tin hopi biennan montoná pa hopi aña. Tuma sosiegu, kome, bebe i fiesta. Ma Dios a bis'é, Abo bobo, awe nochi mes bo alma lo wòrdu eksigí for di bo. I awor, ken lo bira doño di loke bo a prepará? You see problem? Bo ta mira problema? You see problem? Bo ta mira problema? There are many people Hopi hende who store up treasures in this life. ta pone tesoro The den mundu. money E sèn, and the house e kas, and the car e outo, and the job. e trabou. But the Bible says Bijbel ta bisa, when you are dead, Ora bo muri, who will take them? ken lo tuma nan? There are some people that say, Tin algun hende ta bisa, there are some people that say, tin algun hende ta bisa, you see you, Bo ta mira abo, I give you no money. N ta duna bo sèn. No money for you. Niun sèn pa bo. All money is mine. Sèn ta di mi. See you, Bo ta mira, don't come in my house. no bin den mi kas. Stay outside. Keda pafó. You see my mango tree? Bo ta mira mi pal'i Don't mango? pick my mango. No kohe mi mangonan. But when you dead, Pero ora bo ta morto, they take all. nan ta kohe tur. Pick all. Nan ta kohe tur. When you dead, Ora bo ta morto, they come in your house. nan ta bin den bo kas, They come in your car. nan bin den bo auto, They eat your food. nan ta kome bo kuminda, They take your money. nan ta kohe bo sèn. You know, there's a, Bo sa? there is a man. Tin un hòmber. The story is told. Kuenta ta wòrdu He was kontá. very, very rich. Tabata hopi riku. Big chain. Kadena Big diki. earring. Renchi, Big orea. auto. Auto. Vum, vum, vum. Everything, money, money. Hopi sèn, sèn. When he died, Ora ku el a muri, he told his wife, el a bisa su kasá. Take all my money. Trese tur mi sèn. Put it in my grave. Pon'é den mi graf. All my money. Tur mi sèn. I go with it. Mi ta bai ku mi sèn. So, so Asina, his wife su kasá. went and take, eh, you know, check, check. Sí, check, yes. His wife took a check Su kasá a tuma And wrote un all the check, money. anto a skibi e sèn riba dje. And put it in the Anto grave. e sèn el a pone den graf. And she said, Anto el a bisa, If you name man, If if, you- if you name man, if, if, if you nombre, Anto si bo nòmber ta hende. If you a man. Si bo ta, anto si bo ta hòmber. Understand? If you a man, get up. Lanta. And go to the bank. I bai banko. And take the money. I bai ku tuma e sèn. You understand? Bo ta komprondé? Yes. Holy Spirit, move tonight. Move, Holy Spirit. Move, Holy Spirit. Move Spiritu Santu. If you name man, Si bo ta hòmber, but she was she did the right thing. el a hasi e kos She take korekto. she take the money and she give him. El a tuma e sèn, el a Not so? dun'é. Not so? Ta asina? She write the money, pastor. El a skibi e On a chèk check. ku e sèn riba dje. All he has to do is get up Úniko kos ku e tin ku hasi ta lanta, and go to the bank bai banko and take the money. i tuma e sèn. There is another man. Tin un otro hòmber, He told his wife, el a bisa su kasá, When I die, Ora mi muri, take all my gold, tuma tur mi all my oronan, silver, tur mi all my selvernan, jewelry, tur mi hoyasnan, bury me with it. i dera nan huntu ku I mi. will wear it in heaven. Lo mi bistié na shelu. And his wife I su kasá take all the jewelry, a kue tur e hoyasnan, all the gold, tur e oro, all the silver, tur e plata, and bury it el a der'é in the grave. den e graf. That was uh, the evening, Esei tabata anochi. and the night came. Ora ku esei tabata tardi, ora anochi a bin, And by the time the wife ora ku e kasá wake up the next day, a lanta e siguiente she saw the dia, news. el a mira den notisia, Ah, people went to the cemetery e nan a bai and dig Santana, up a grave. nan a koba, The people came and steal nan a all. bin nan a horta tur And the kos. dead man, E hòmber morto, he there. morto. They move his body, they take off, and he Nan a can't, move he su can't kurpa, do nan a nothing. kue tur kos, pero e mes no por move. Somebody said they take his gold teeth. Nan a kue hasta su, su djente oro. Sak'é afó. You understand? Bo ta komprondé? Tonight is a cool night. Awe ta un anochi Cool night, trankil. right? Un anochi Cool night, trankil. cool night, cool night. We Un just, anochi we just, trankil. we just chilling tonight. Awe ta We chill. talking, all right? Nos ta papiando. Amen. We Amen. talking tonight. Nos ta papia. Uh, the, the, the man said, uh, the man said, bury Hòmber me bisa dera with all my possessions. Ku tur mi poseshonnan. I want to say, the Bible says, the Bible says, Bijbel ta bisa. thou fool, Abo bobo. abo bobo, Aha, bobo, yes. abo bobo. This night, Awe nochi. your soul is required Bo of you. wowo ta Then wòrdu eksigí for whose di shall bo. these things be? Anto Ladies wòrdu and gentlemen, kiko sa tonight, bilota. the Awe nochi. Bible also says, Bijbel ta bisa the tambe. Bible also says, Bijbel ta bisa in, in, tambe. in Job chapter 7, Den Job kapítulo Job shete. chapter 7, Job kapítulo verse 8 shete. to 10, 8 to 10. Versíkulo ocho pa Job, dies. I want everybody to read this one. Everybody. Ke pa tur- nos tur Todas lesa personas, esaki. todas personas. Job chapter 7, 8 Job to 10. Everybody. shete, ocho te dies. Let's read it together. Let's read it together. Wowo di esun ku ta mira mi lo no mira mi mas. Bo wowonan lo ta riba mi. Mi ma lo mi no te. Uh-huh. Go ahead, yeah, yeah. Teach me, teach me. Ora ku un nubia disparsé, e no t'ei mas. Asina esun ku ta baha den Seol no ta subi bin ariba mas. E no ta bolbe su kas mas, ni su lugá di biba lo no konosé mas. So the Bible says Beibel ta bisa. that the eye of him E wowo di that esun saw you ku a mira bo will see you no more. lo no mira bo Are you mas. hearing me, somebody? Bo ta skuchando mi? The Bible says, Beibel ta as the bisa, cloud is consumed, manera e nubia you ta disparsé, vanish it away. bo tambe The ta bai. Bible says, Beibel ta bisa, you shall no longer come back to your lo bo no house. bin bèk na bo You are kas. dead. Bo ta morto. But tonight, Pero awenochi, there is a big question. tin un pregunta grandi. There is a what? Ki tin? A big question. Un pregunta grandi. If the dead Si e morto are really dead, di bèrdat ta morto, as the Bible shows us, manera Beibel ta mustra nos, then who or what awor ta ken òf ta kiko is responsible ta responsabel for all of the strange spiritual things tur e kosnan spiritual straño that happens around ku us? ta pasa rondó di nos? Is that a good question? Ta un bon pregunta? If the dead Si e morto, are really si dead, di bèrdat morto ta morto, then what or who? Ta ken òf kiko is responsible ta responsabel for all these spiritual wickedness? pa tur e maldat spiritual aki? Are you ready to hear? Bo ta kla pa pa skucha? Are you ready to hear? Bo ta kla pa skuch'é? Are you ready to hear? Bo ta kla pa skuch'é? Are you ready to hear? Bo ta kla pa skuch'é? Are you ready to hear? Bo ta kla pa If skuch'é? you're ready, say yeah. Si bo ta kla bisa. If you're ready, say yeah. Bo ta kla If you're ready, say yeah, yeah. Say yeah, If you're really ready, say yeah, yeah, yeah. Yeah, tonight the Bible will tell us. Beibel lo bisa nos. Ladies and gentlemen, Damas i kabayeros, as a minister of the komo gospel, minister di evangelio, as a student of the komo Bible, studiante di as a Beibel, man of God, komo hòmber di Dios, as a child of komo Jesus, yu di Hesus, I submit to us ta tonight bisa nos awe nochi, that what is responsible loke ta for responsabel all this evil, di tur e maldat for aki, all the evil forces, pa tur e maldatnan, for all the strange things, tur e kosnan straño, are evil forces ta forsanan di maldat that left heaven ku a sali for di and shelu is now on i earth. awor nan ta riba tera. How do I know this? Kon mi por sa esei? How do I know Kon this? mi por sa esei? The Bible says this. Beibel ta bisa Give me esei. on the screen. Give me on the Dunami screen. riba screen. Revelation chapter Revelashon, 12. kapítulo 12. Revelation chapter 12. Revelashon kapítulo Verse 12. 7 to 9. Versíkulo 7 te Give me on the 9. screen. The Bible tells us, give me, Beibel ta give me. bisa nos. Revelation chapter 12, Revelashon kapítulo 12. verse 7 to 9. Versíkulo 7 te I want 9. everybody Mi ke pa tur to read hende this. pa nos lesa esaki. Shh, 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 shh. Watch me, watch me. Shh, shh, watch me. When you're driving, Ora bo ta kore, you have to put on your seatbelt bo tin ku bisti bo seatbelt or else òf you would get in an accident. bo por haña aksidente. Tonight, Anochi, we are going for a very, very, very hard drive. nos ta bai kore We are duru. going for a rough ride. Nos ta bai kore duru. Put on your seatbelt. Put it on, put it on. Bisti bo seatbelt. Everybody, todos, Tur todos. hende bisti nan seatbelt. Put it on. Ah, put, put it on, put it on. Bisti bo seatbelt. Yeah, yeah, yeah. Chuk, chuk. I'm not hearing, not hearing. Chuk. Mi ta tende e zona. Bo a keda? Ok. Going for a ride tonight. Nos ta bai kore anochi. The Bible says. Beibel ta bisa. Read it, read it, read it. I tabatin guera den shelu. Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera. I nan no a prevalesé, i no tabatin lugá mas pa nan den shelu. Yes. I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu. I el a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Ladies and gentlemen, Damas i kabayeros, there was war in heaven. tabatin guera na shelu. Do we know that Lucifer Nos sa ku was Lucifer once in heaven? un tempu tabata na shelu? You know that? Bo sa esei? Do you know Bo sa? that he wanted to overthrow God E ker a vense Dios and God kick him out? i Dios a sak'é afó. Do you know that Lucifer Bo sa ku Lucifer was so subtle? tabata asina sutil, asina astuto, Subtle. astuto, That he managed ku el a to manehá get angels pa haña angelnan, on his side. angelnan na The su banda. Bible says Beibel ta bisa that Lucifer ku Lucifer was not cast out alone. e no a wòrdu tirá for No su so, solamente, no solamente, no su so, not alone. no su The so. Bible says Beibel ta bisa that Lucifer ku Lucifer was cast out of a heaven wòrdu saká for di shelu along with angels. huntu ku otro angelnan. And right now, I awor aki, these evil angels e angel malunan aki have had thousands of thousands of years ta tin míles di añanan experience di eksperensia and they are plaguing i nan ta plaga the earth. e tera. Sometimes Tin bia, you hear of a big accident. bo tende un aksidente Somebody grandi. driving. Shh, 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 Bam! Evil spirits Spiritu malu on the road. riba kaya. Sometimes Tin bia, you are at your home bo ta na kas. and strange things start happening. Kosnan straño ta kuminsá You pasa. start hearing strange voices. Bo tende bosnan You straño. start smelling strange scents. Holó straño. Evil spirits, Spiritu malu. evil spirits Spiritu malu are plaguing. ta plaga. But I have good Pero mi news tin bon notisia for somebody pa un tonight. persona The awe nochi. Bible Beibel says ta bisa in Psalm 91, den Salmo put it on the 91. screen. Psalm Salmo 91. 91. Put it on the screen tonight. Ponelo en Somebody pantalla. gotta read it tonight. Bueno, se le sabe Psalm anoche. 91. Salmo The 91. Bible says, come on, come on, Bible come on. te bisa. Psalm 91. Ah, come on Salmo tonight. Let's, let's 91. walk tonight. Psalm 91. Salmo 91. He that dwelleth, Esun ku ta biba. somebody say amen, in the secret place Bou di protekshon of the Most di High Altísimo shall lo abide permanesé under the shadow sombra of the Almighty. Todopoderoso. I want to say tonight Ke bisa that anochi. if you are covered Si bo ta kubrí under the blood bou di sanger of Jesus, Jesus, no demon, Ni un demoño, no spirit ni un spiritu could bother you. Por Come on, molestiá bo. somebody. If you are covered Bo ta kubrí under the blood bou di sanger of di Jesus. Jesus. If you are baptized Si bo ta boutisá and you are saved i bo ta salbá, and you are keeping the Sabbath, bo ta holy, warda Sabat santu, all of God's commandments. tur e mandamentunan di The Dios, Bible says Beibel ta bisa, if you break one, si bo kibra un, you're guilty of. bo ta kulpabel di tur. If you are living for Jesus Si bo ta bibando pa and you're a Jesus, genuine Christian bo ta un kristian and you genuino, love God bo ta stima and you are Dios, baptized bo ta boutisá, and you are saved, bo ta salbá, no devil in hell, Ni un no diabel, demon ni un demoño could trouble you. no por Because molestiá the bo. Bible says, Beibel ta bisa, He that dwelleth Esun ku ta in biba the secret place bou di of protekshon God di Dios shall abide lo under the permanesé shadow bou di sombra of the Almighty. di Todopoderoso. In other words, Den otro palabra, the devil could try, e diabel por purba, but he can't touch you. pero Come por on, somebody say mishi ku bo, amen. hende bisa He amen. can't touch you. E por mishi ku bo. I remember a time Ta kòrda un tempu, I buried m'a dera a lady. un dama. I buried plenty people. M'a dera hopi hende. Too much. Demasiado. And I was in the church. Tabata den iglesia. I preached and we taken the body out of the church. M'a prediká nos a hibando e kurpa pafó di iglesia. Uh, my name was on the program. Mi nòmber programa. Officiating pastor. E pastor ku ta ofisiá e seremonia. Pastor Darian Rouse. Pastor Darian Rouse. And uh, somebody took the program. Un hende a tuma e programa. And put the program. Nan a pone e programa. In the coffin. Den e kaha. And my name was written on it. I mi nòmber ta skibí riba dje. And they closed the casket. Nan a sera e kaha. And somebody came to me. Un hende a bin serka mi. Said, Pastor. Bisa pastor. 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 Your, your name Bo nòmber is in the coffin. Ta den e kaha. It's going in the grave, E ta bai Pastor. den graf. Open it fast and take it Habrié, out. habrié, pa Take it sak'é out. afó. I looked at the person. M'a wak e persona. And I smiled. M'a smile. And I said, I m'a bis'é. It's all right. E ta ok. It's all right. E ta ok. It does not matter No ta if importá my name si mi nòmber is in the cemetery. ta den santana. What matters Loke ta is importá if my si name mi nòmber is written ta skibí in the Lamb's book of life Den buki di bida in di Lamchi, heaven. den shelu. Somebody say Hende amen. bisa amen. Somebody say amen. Hende bisa amen. There are many people Tin hopi hende who took my name ku a tuma mi nòmber and write it on paper i skirbi riba and put it papel in the grave i bot'é den graf to kill me. pa mata mi. When I was in secondary school, Ora mi tabata na there is a girl, there was a girl. middelbare school, tabatin un mucha muhé. She took my name. El a tuma mi nòmber. Uh, she write it on a paper. El a skirbi riba She took it to the papel. cemetery. El a hib'é santana. And she buried it. El a der'é. And she told her friends. El a bisa su And her amigunan. friends came and told I me su amigunan a bin she bisa mi. wanted to kill me. E tabata ke mata But I mi. tell you something tonight. Mi ta bisa bo algu The anochi. Bible says, Beibel ta bisa. touch not the Lord's anointed. No Touch mishi not, esnan ungí di Señor. touch not the Lord's anointed. No mishi esnan Do his ungí di prophet no Señor. harm. I say tonight, come with me, follow me, follow me. Touch not the Lord's anointed. Do his prophet no harm. I say tonight, there are many people who will take your name and put it in the cemetery. But if you are covered, if you are covered, if you are covered under the blood, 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 no demon, no demon could trouble you because God will protect you. Somebody say amen. No demon. Shh, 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 shh. But there are some people. Tin algun hende. They are playing in the river. Nan ta hungando. On the bank. Patu paden, patu With pafó. God. Ku Dios. They know Nan sa that God calls us ku Dios ta yama nos to keep the Sabbath. pa warda holy. e Sabat Put it on the santu. screen. Pon'é riba screen. Exodus chapter 20, Éxodo 20, verse 8 to 11. versíkulo ocho pa diesun. Put it on the screen. Exodus 20. Éxodo 20. And before, let me tell you, there are plenty Adventists Tin hopi Adventistanan who feel ku ta sinti that because they keep in Sabbath, pasobra nan ta warda Sabat, they are saved. nan ta salbá. I say lie. Mentira. Lie. Mentira. Because there are plenty Adventists Pasobra tin hopi Adventista who keep Sabbath ku ta warda and they Sabat break other commandments. i nan ta kibra otro They mandamentunan. lie. Nan ta They gaña, lie. nan ta gaña, They steal. nan ta hòrta, They, they, they do bad things. nan ta hasi kosnan But malu. thank God, Pero danki Dios, there are Seventh day Adventists Tin Adventistanan who keep all of ku ta God's warda tur e commandments. mandamentunan They di love Dios. Jesus. Nan ta stima They Jesus. love Jesus. Nan ta stima They Jesus. love their neighbor. Nan ta stima nan They próhimo. serve God. Nan ta sirbi Be Dios. in the number that loves God. Ta den number esnan ku ta stima Dios. Remember Kòrda the Sabbath day. e dia di To Sabat keep it holy. pa santifik'é. God says, Korah. Dios Go ta back, go bisa, back, go back, go back. Bai bèk. God says, Korah. Dios ta bisa kòrda, remember. Remember? Kòrda. Because he knows Pasobra e sa that many churches, ku hopi iglesia, many people, hopi hende, plenty people hopi hende will forget. lo lubidá. It is the only commandment Ta e úniko mandamentu that God ku says, Dios ta bisa, remember. kòrda. Read your Bible. Lesa bo Beibel. But there are plenty people, Tin hopi hende, they play in the river. nan ta hunga patu paden. I don't need to keep Mi Sabbath. mester warda Sabat. I good Mi ta bon. any day. Kualke dia, The Bible says, Beibel ta bisa, if you know the truth si bo sa e bèrdat, and you do it not, bo no ta hasié, to you pa it abo is a sin. ta piká e ta. And the Bible says, Beibel ta bisa, he that know the truth esun ku sa e and do bèrdat it not i no ta hasié, shall be beaten. lo wòrdu batí. Not with a little bit of stripes, No un with tiki. many stripes. Ku hopi sla. Verse number 9, go ahead. Verso nuebe. Go ahead. Six days Seis dia shall thou bo labor mag traha. and do all. I hasi thy- tur bo trabou. Pero, pero, go ahead. But, but, Ma, but the seventh pero di day shete dia is the Sabbath ta e Sabat of Adventists. di Adventistanan. But the seventh day Pero di shete dia is the Sabbath ta e Sabat of the Jews. di e hudiunan. But the seventh Pero di day shete dia is the is the Sabbath ta e Sabat of Pastor Rouse. di Pastor Rouse. No, no, but no, not Rouse. No, but, Rouse. but the seventh day E di shete is dia the Sabbath ta e Sabat of Pastor Albert. di Pastor Albert. Huh? Is it mine? Ta di mi ta? Is it yours? Ta di bo ta? What does the Bible say? Ki Beibel ta bisa? But the seventh day Shete dia is the Sabbath ta e Sabat of the Lord, di Señor, thy God. bo Dios. You know what thy God means? Bo sa ki meen di bo Dios? You know what thy God means? Bo sa ki meen di bo Dios? Your God. Bo Dios. Your God. Bo Dios. If you don't keep Sabbath, Si bo no ta warda Sabat, he is not your God. ora e no ta bo Dios. If you don't keep Sabbath, Si bo no ta warda you Sabat, cannot read this. bo no por lesa esaki. Because you'll be lying. So lo bo ta gaña. He is not your God. Ora e no ta bo Dios. He is your God. E ta bo When you Dios. keep the Sabbath. Ora bo ta warda e The Sabat. Bible says, Bijbel ta I bisa. give them my Sabbaths Mi ta duna mi as a Sabatnan komo un sign. señal. The, the mic is going. As a sign. Komo un señal. Between them Entre nan and me. i ami. That they may know. Nan por sa. That I Ku ami am the Lord ta Señor that ta sanctifies. santifiká nan. So there are people Tin algun who hende play in the river, ku ta hunga patu paden, on the bank. patu pafó. But tonight, Pero awe nochi, if you really love Jesus, si bèrdat bo ta stima Hesus, you would keep the Sabbath. lo bo warda e Sabat And when you santu. keep the Sabbath, Ora bo warda e and Sabat all the other i commandments, tur otro mandamentunan, no demon in hell, no devil niun diabel could trouble you. por molestiá bo. Because you are covered Pasobra bo ta under the kubrí blood. ku e You are sanger covered under the blood of Jesus. di Hesus. Somebody say Jesus. Hende bisa Hesus. Somebody say Jesus. Hende bisa Hesus. Say it louder, Jesus. Bisa Hesus. Somebody say Jesus. Bisa Hesus. Jesus. Hesus. Somebody say Jesus. Hende bisa Hesus. Jesus. Hesus. His name Su nòmber is powerful. ta poderoso. And so there was war in heaven. Tatin guera na shelu. The devil cast out. Diablo a wòrdu tirá afó. With his angels. Huntu ku su angelnan. And now he caused problems. Awor ta kousa problema. But one of these days, Pero un di e dianan aki. the dead in the grave, the dead E mortonan. will rise again. Lo lanta atrobe. Amen. Amen. The dead E mortonan. will rise again. Lo lanta atrobe. John chapter 5. Juan kapítulo This is the 5. final text. Final text. John Esaki chapter 5, lastu. Juan kapítulo 5. Verse 28 Versíkulo 28. and 29. John 5. John 5. Find it for me. Juan kapítulo 5. John chapter 5. And the verse 28 and Versíkulo 29. 28 i 29. Todos, everybody. Nos tur ta lesa, No straña boso di esaki, pasobra e ora lo yega den kual tur ku ta den graf lo tende su bos. Go on. I lo sali esnan ku a hasi bon pa un resurekshon di bida, Esnan ku a kometé maldat pa un resurekshon di huisio. Somebody say amen. Hende bisa amèn. Somebody say amen. Hende bisa I say a amèn. time is coming Tempu ta when bini the dead ora ku e in morto their den e graves graf will rise lo again. lanta atrobe. Will rise Lo again. lanta atrobe. This time E bia is when aki. Jesus comes Ora ku again. Hesus bini The atrobe. Bible says Beibel ta the bisa. trumpet shall E sound. tròmpèt lo The zona. trumpet E shall sound. tròmpèt lo zona. And the dead I e in mortonan den Christ, Kristu, in den Christ, Kristu, in den Christ, Kristu, in den Christ Kristu shall lo rise lanta first. promé. You will only rise in Christ Lo bo lanta den Kristu if you die. si bo muri In den Kristu. My brother, Mi ruman, God is saying to me Dios ta bisando mi right now awor aki that this ku esaki is your night. ta bo anochi. This is your night. Esaki ta bo anochi. Don't leave here tonight No bai for di akinan awe nochi without going with Jesus. sin uni ku Hesus. This is your night. Esaki ta bo anochi. Ladies and gentlemen, Damas i kabayeros, I'm closing this message now. mi ta serando e mensahe aki awor. People talk about evil spirits. Hende ta papia di spiritunan malu. But the point is, Pero e punto ta, if you are saved si bo ta salbá and covered under the blood of i Jesus, kubrí ku e sanger di no Hesus, evil niun spirit spiritu malu could bother you. por molestiá bo. You believe that? Bo ta kere esei? You believe that? Bo ta kere esei? You believe that? Bo ta kere esei? Amen. Amen. Somebody say, Praise the Lord. Hende bisa alabá sea Señor. I want to invite my appeal singer Mi ke invitá mi kantante to join me tonight. pa uni ku mi awe nochi. Tonight is a powerful night. Awe nochi ta un nochi poderoso. Tonight there are people Tin hende awe nochi who will be free ku lo ta liberá from evil for spirits. spiritunan malu. When you are baptized Ora wòrdu boutisá and you go into the water, i bo bai den awa, you are dead to sin bo ta morto pa piká and to the world. i pa mundu. And the evil spirit E spiritu malu has to go. e tin ku bai. Has to go. E tin ku bai. Tonight, Awe nochi, sing that song. kanta e kantika. Sing that song. Sing the song. And while they sing that song, put for me on the Mientras ta kanta screen. e kantika, First Thessalonians, Promé Tesalonicensenan, Chapter 4. kapítulo 4, verse 16 and 17. versíkulo diesseis i diesshete. First Thessalonians Promé chapter 4, Tesalonicensenan, kapítulo 4, verse 16. versíkulo diesseis i diesshete. Mane mi ta i tur bashi bo sanger so drama pa mi. Sing it tonight, sing it tonight. Bo ta kon bida mi bini olam chi Dios ata mi te. Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un grito, ku bus di arkangel i ku trompet di Dios i a mortonan den Cristo lo lanta prome. Next verse. I ora ei nos ku ta na bida i ku i ku a keda lo wordo tuma den e nubianan huntu ku nan pa kontra ku Señor di lara. I asina nos lo ta semper. Kosiña. Amen. Next verse. Siguiente. P'esei. P'esei, konsola otro ku e palabranan Aki. aki. Ladies and gentlemen. Damas i kabayeros. Jesus is coming again. Hesus ta bini atrobe. Jesus is coming again. Hesus ta bini atrobe. Don't die No muri without giving him your life. sin duna Hesus bo bida. He's calling you. E ta yamando abo. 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 He's calling you tonight, ladies and gentlemen. I have three. I have three questions. How many Tin questions? tres pregunta. Kuantu pregunta? Three questions. Tres pregunta. The first question: Promé pregunta. Do you accept God's word Bo ta aseptá e palabra di Dios about what happens when we die? tokante kiko ta pasa ora Do you ku nos accept muri? God's Bo word? ta aseptá esei? Yeah. If you accept God's word about what happens when we die, just raise your hand. Si bo ta aseptá loke ta Just pasa raise ora bo your hand. muri, hisa bo man. Just raise your hand. Aseptá e palabra di Praise Dios. the Lord. Number two. Number dos. Do you want to be in the number Bo ke ta den e number ei that will make it to heaven ku lo alkansá shelu when Jesus comes ora again? Hesus bini? If that is your desire, Sa bo deseo esei ta, just jump to your feet. Jump to your feet. lanta Jump. para. You, you Bula. want to go to heaven Bo ke bai shelu when Jesus ora ku comes. Hesus bini? Just jump to your feet. Bula lanta para. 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 Sing the last stanza. Sing the last stanza. Sing the last stanza. Sing it. Mane mi ta i tur bati konflikto i yen di duda lucha i miedu a la bes o lamchi Dios mi ta bini. The Bible says Bijbel ta bisa. that when we die, Ora ku nos muri, From dust we come, Di stof nos a bin, and to dust we shall. den stof nos lo bai. When we die, Ora nos muri, the body, e kurpa, the Bible says, Bijbel ta bisa, goes back to the ta ground. bai bèk tera. And the Bible says Bijbel ta bisa, that the breath e rosea that God breathes in ku us Dios a supla den nos, goes back to ta God. bai bèk serka Dios. When you die, Ora bo muri, you don't go to heaven bo no ta bai shelu or to hell. ni The fièrnu. Bible says, Bijbel ta from bisa. dust you come, Bo a bin di tera, to dust you shall bo ta bai return. bèk na tera. But the Bible also Bijbel ta says bisa tambe, that there is a resurrection tin resurekshon. when Jesus comes Ora ku again. Hesus bini atrobe. That is the only time Esei ta e úniko that the momento dead ku e morto will live lo biba again. atrobe. There is a first resurrection Tin un promé resurekshon and there is a i second tin un resurrection. di dos resurekshon. Those that will be in the first resurrection Esnan ku lo ta den promé resurekshon are those that would have accepted Jesus. esnan ku a aseptá Hesus, Those that are saved. esnan ku ta salbá. And that is why we are here tonight P'esei nos ta akinan awenochi, to save people. pa salba hende. To save people. Pa salba hende. Tomorrow is not promised. Mañan no ta You could primintí. leave this place Bo por sali tonight. for di e lugá aki awenochi. You could leave this place tonight. Bo por sali for di e lugá aki You could get awenochi. in an accident. Bo por haña aksidente. You could get a heart attack. Bo por haña atake You could get kurason. a stroke. Bo por haña ataka. You could die. Bo por muri. And show that if that happens, I si ta sigur ku by ora ku esei God's pasa, grace, it will not happen. ku grasia di Dios esei lo no But sosodé. if it Pero happens, si e sosodé, you are saved. Ora bo ta salbá. That is why we are not waiting. P'esei nos no ta warda. The water is there. E awa t'ei. The pool is ready. E baki ta kla. The man of God is ready to E hòmber di Dios baptize. ta kla. There are folks who were baptized last Tin hende night. ku a boutisá ayera nochi. Four people were baptized Kuater hende last night. boutisá ayera nochi. That is, that, are, that is four souls added to heaven. Kuater alma añadí na shelu. Tonight, more people will be Awe baptized. nochi mas hende lo wòrdu boutisá. If you didn't come prepared Si bo no a bin prepará and you don't have i clothes, bo no tin paña, don't worry. no preokupá. We have underwears, Nos tin paña djabou. brand new, Nobo nobo. never worn, Bis, no ta bisti straight promé. from the store, For di tienda straight. ready for you. Kla pa bo. All you need to do Úniko kos ku bo tin ku hasi is give your life ta entregá bo bida to Jesus na Hesus and be i baptized. wòrdu boutisá. Tonight, will you come? Awe nochi lo bo bin? God is calling you. Dios ta yamando bo. Would you give him a chance? Lo bo dun'é un oportunidat? Would you give him your life Lo bo and be dun'é bo saved? bida? Come. Bini. Would you give him your chance? Would you Lo give bo, him your life? lo bo dun'é bo bida? Would you give him a chance? Lo bo dun'é un chèns? Would you give him a chance? Lo bo dun'é un chèns? Would you give him a chance? Lo bo dun'é un chèns? Somebody say amen. Un hende bisa amèn. Bini. Go straight to the front. God bless you. Dios bendishoná Straight to the bo. front. God bless you. Dios bendishoná Would you bo. come? Lo bo bin? Would you give him your life? Lo bo dun'é bo It's your bida? first night, Ta bo promé anochi. but it could be E por it could be the por ta best experience por ta e you mehor ever had with eksperensia Jesus. Duna bo kurason Would you give him your Hesus. life? Lo bo dun'é bo bida? As a young man, I give him my life when I was 11. Ora mi tin diesun aña mi a entrega Hesus mi Would you give bida. him your life? Lo bo ke dun'é bo bida? Will you come? Lo bo bin? Give the man of God your hand Duna e hòmber di Dios bo man. and give Jesus Duna Hesus your heart. bo kurason. Will you come? Lo bo bini? You're thinking about it? Bo ta pensando? You're thinking about it? Will you Bo ta come? pensando? Lo bo bin? Will you come? Lo bo bini? Give him your life. Dun'é bo My kurason. friend, Mi amiga, God is calling you. Dios ta yamando bo. Give him a chance now. Dun'é Hesus un He's chèns. been calling you a long E time, ta yama bo hopi This tempu is your kaba. moment. Esaki ta bo It's your first momento. night. Ta bo promé but it's anochi. never too soon. Pero nunka ta demasiado For trempan Jesus. pa Hesus. Give him your life. Dun'é bo bida, dun'é bo When, when, bida. when death comes, Ora morto bini, knocking, knocking, ora morto bin we can't bati, say come back bo tomorrow, bisa bin mañan. but tonight life, Pero awanochi life bida, bida has come. a Give him yega. your heart. Dun'é bo kurason. Give him your heart. Dun'é bo kurason. Evangelist, Evangelista, come. God is bini, calling you. Dios ta yamando bo. Give him your life. Dun'é bo bida. Somebody else is coming. Come. Un hende mas ta biniendo. Come. Bini. God is calling you. Come. Dios ta yamando bo. Come. Bini. Come. Bini. Come. Bini. Come. Bini. Come. Bini. Come. Bini. One of the deacons, the ushers, could you sign her, please? Usher nan Come, my lag'é brother, un come. karchi. This is your moment. Esaki ta bo momento. Bini. It's your first night, Ta bo promé but it anochi. is never too soon Pero nunka ta demasiado trempan for God. pa Dios. Bini. God has a powerful work for you. Dios tin un trabou poderoso pa bo. Come. Bini. Come. Bini. Bini. Give me your hand Duna mi bo man. and give your life to God. Duna bo bida na Dios. Bini. Come. Bini. You could have been dead, Bo por tabata morto. but God still have you here. Pero Dios tin bo akinan ainda. He's not done with you. E ta kla ku bo He ainda. wants you to give him a Ke chance. pa bo dun'é un chèns. I know how you feel. Mi sa ki bo ta sinti. Come. Bini. It's okay. Come. E ta okay, bo por bini. Give him a chance. Dun'é un chèns. Will you come? Lo bo ke bini? Five, Sinku, four, kuater, three, tres, two, dos, one, unu. Zero and a half. Sero i mei, mitar. Zero. Sero. Bini. Is there one more person for Jesus? One more for Persona mas Jesus. pa Hesus? Come, my sister. Come. Bin mi ruman, bini. Bini. Come. Bini. You know Bo sa, that God is calling you. ku Dios ta yamando bo. You've been baptized before. Bo a wòrdu boutisá But promé. now, Pero awor, God is calling you Dios ta yamando bo. back home. Yamando bo kas Come and keep bèk. the Sabbath. Pa bo warda sabat. Come and set an example. Bini pone un ehèmpel. Come and serve him. Bini sirbié. Come. Bini. Come. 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 Bini. Not yet. Ainda no. Tomorrow. Mañan Dios ke. Sabbath. Sabat. You have a baptism on Sabbath. Nos tin boutismo Sabat. sabat. You thinking about Sabbath? Bo ta pensa tokante sabat? If you're thinking about Sabbath, Si bo ta pensa tokante I will pray sabat, for you. lo mi hasi orashon pa bo. you thinking about it? Bo ta pensa tokante dje? She said yes. E di si. Somebody say amen. Un hende bisa amèn. Somebody say amen. Un hende bisa amèn. Give her a card. I Dun'é un want the karchi. card. I can take it home. Ku bai kas kuné I can kneel down i por rudia and pray for you. i hasi orashon Bring the pa card, bo. bring the card, bring the card. Trese un karchi. Sign up. Sign up. Is there another one? Un persona mas? You coming? Bo ta bin? My brother? Mi ruman? That's you? Abo no? You coming? Bo ta bin? You coming? Bo ta bin? God is calling. Dios ta yamando bo. Bini. My sister, come. Mi ruman? Give him a chance. Dun'é un chèns. Come. Bini. Come. Bini. Come. Bini. Come. Somebody say amen. Puede bisa amèn. Praise the Lord. Alabá sea Señor. Lucha y miedo a la vez. There is one more. There's one more Tin un mas, tonight. tin un mas There's awe one nochi. more tonight. Tin un Come. mas awe nochi. There's one more tonight. Un Come. mas awe nochi. Bini. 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 Hold somebody's hand and pray. Tene man di hende banda Hold ku somebody's hasi hand and orashon. pray. Pray with Tene man somebody. di Pray with hende hasi somebody. orashon. Hasi This orashon is ku warfare persona. tonight. Esaki ta guera awe This nochi. is warfare Esaki ta tonight. guera awe nochi. This is warfare Guera awe tonight. nochi. The devil is fighting somebody. Guera ta, diabel ta bringando ku But persona. Jesus will win the Pero victory. Hesus lo gana e viktoria. Pray tonight. Pray. Pray with somebody. Hasi orashon ku persona. Hasi hasi orashon ku Pray persona. tonight. Hasi Pray orashon. tonight. Pray. Hasi orashon. Come back home. Come back home. Bin kas Come bèk. back home. Bin Come back kas home. bèk. Bin kas bèk. Ah, Hasi pray. orashon. God bless you. Dios bendishoná bo. I am so happy. Mi ta felis. So happy. Asina felis. Bless you. Dios bendishoná bo. Bless you. Dios bendishoná bo. Bless you. Pray. Pray. Somebody pray. Somebody pray. Hasi orashon. Pray. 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 Di honor i kua por kita tur temor, o Lamchi Dios ata mi Want to sing one more song. You remember that song yesterday? Tomorrow I'll give my life. You remember? Tomorrow. You remember that song? Can we do that one? Can we do that one? Sing that one tonight. Nos kanta awe nochi. Final call. I'm not gonna take the call any longer. My brother, come. Ruman bo ke bini. Come back home. Come. Bin kas bèk. Give him your life. Come. Dun'é bo bida. Duna bo su. Dun'é bo bida. Come. Don't worry about anybody. No preokupá riba God wants to hende. save you. Dios ke salba abo. Come. Bini. Come. Bini. Final call. Final call. I'm gonna close. Último yamada. I'm gonna sing one more song. Nos ta bai kanta un kantika And then I'm mas. gonna close. Despues lo mi sera. Hesus di, ata mi aki, por fabor, laga mi drenta. Praise the Lord. Sing it. I m'a bisa mi por, pero mañan. Sing it. Sing it tonight. Sing it. Hesus di, ami ta Sing it esun. tonight. Sing it tonight. God bless you. Por supli tur bo nesesidat. God is calling you. Dios ta yamando bo. God is calling you. Dios ta yamando bo. God is calling you. Dios ta yamando bo. He's calling you now. Tomorrow is too late. Mañan ta muchu lat. Mi bida mi ta entregá, mi a pensa riba dje. Awe, pero mas fásil pa bisa mañan, mañan, e no a primintí bo mañan, mihó bo skohe pa Dios, awe, pasó mañan, por ta muchu lat. Father, tonight, Tata awe nochi. Somebody Un hende. is in the valley of decision. Den valei di desishon. Somebody wants to give you their heart tonight. Un hende ke duna bo su kurason awe nochi. Right now, Awor aki, they are hearing two voices. Nan ta tende dos bos. One is saying to come, Un ta bisa pa bini, and the other is saying, i otro un ta bisa, not yet. ainda no. But God, Pero Dios, the voice that is saying not yet e bos ku ta bisa ainda no, is Satan. ta Satanas. The voice that is saying now E bos ku ta bisa awor, is Jesus. esei ta Hesus. Help them to answer the voice of Jesus Yuda nan pa kontestá e bos di Hesus. before it is too late. Promé ku demasiado lat. Amen. Amèn. Final time. Last Final time. momento. Come, Bini, come, bini, come, bini, come. bini. Bini. We're gonna pray right now. Come, come, come. Right here, come. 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 I want the pastors who are here Mi ke e pastornan ku ta akinan. and the elders who are here I ansianonan ku ta aki. to surround them. Pa rondoná nan. To surround them. Pa rondoná nan. You may have your seats. Nos por sinta. You may have your seats. Nos por sinta. Surround them. Mi bida mi ta entregá. Pastor, Mi a pensa come and pray for them tonight. Pastor, mi pastor, Pray for them pa tonight. tonight. Pray for them tonight that God will seal their decision for Dios now ta seya nan desishon. and for eternity. The pool is there, E baki t'ei. and we are getting ready for the baptism Nos ta prepará pa boutismo. in a little bit. Un ratu. But before we get the baptism, Promé ku nos bai boutismo. we want to pray for you. Nos ke orashon pa boso. Por ta muchu lat. Paso mañan por ta muchu lat. Paso mañan por ta muchu lat. Señor, na e momentonan aki, Bo palabra a wòrdu prediká. Pa usa bo siervo di un gran manera awe nochi. Nos kier na promé lugá, Bo pordoná nos faltanan, asina ku nos orashonnan por wòrdu skuchá. Bendishoná kada persona akinan presente. E desishon ta fásil si e ta den man di Kristu Hesus. Danki Señor pa yuda nos kada dia di tuma e bon desishon pasobra apesar di tur kos, nos Dios ta keda un bon Dios. Danki Señor pa loke Bo a hasi kaba. Danki pa loke Bo ta hasiendo den kada bida. I danki pa loke Bo ta bai sigui hasi pa nos. Pero di un manera spesial, bendishoná kada unu di nos i yuda nos sigui padilanti, ku apesar di tur kos, nos por kòrda ku Kristu Hesus a muri pa nos i e ta bin buska nos, nos mester ta kla. E porta di miserikòrdia ta abrí kada dia di nobo. Yuda nos aserká e porta. Yuda nos tuma desishon importante i yuda nos biba pa bo. Apesar di tur kos, bo binida ta pronto. I apesar di tur kos, nos ta stima bo. Den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Just before we go, Promé ku nos bai. there's somebody else here. You're saying, Pastor, Tin un hende mas aki ku ta bisa, Pastor, I'm not ready right now. Mi no ta kla awor aki. But on Sabbath, Pero riba sabat, for the final baptism, pa e boutismo final, I would like to give Jesus a chance Mi ke duna Hesus un oportunidat. and be saved. I wòrdu salbá. Not now, Awor aki no. but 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 Sabbath coming. Sabat ku ta bini. I want to give my life to Jesus. Duna mi bida na Hesus. Just raise your hand. Djis hisa bo man. God bless you. I see one. Just Give her, mention give her that. a card. Give her a card. Sabbath. Just You know sign it. card. I'll come and pray for you. You There's know somebody. card. That's you too. You too. You want to give him a chance? Un Maybe card. maybe Sabbath coming. Sabat ku Yeah, ta give her a bini. card. Give her a card. Sign Dun'é up. un card. Give her a card. Sign up. Somebody else. My brother, Mi you want to give amigu. him a chance sometime? Den Sometime. futuro, bo ke dun'é un chèns? Sometime. God bless you. Dios bendishoná. My friends, Mi amigu. as you sign the card, Manera bo ta firma e card. I will call you. Lo mi yama bo. I'll pray with you. Lo mi hasi orashon ku bo. Get you ready Lo mi prepará for Sabbath. Amen. pa sabat. God bless you. Dios bendishoná bo. God bless you. Amen. At this time, Na e momentonan aki, I'm going to hand over to the pastor. nos ta bai duna pastor. In fact, De echo, right now, awor aki, I want to ask the ushers ke pidi usher nan to take them to the back, hiba nan patras, get them ready, prepará nan, and then when they come back, ora nan bin bèk, the pastor will do the vows pastor lo hasi voto, and the vote. Amen. So the deacons will take you to the side, e diakones lo hiba nan patras. to the side. Amen. Amen. To the side. rumannan, ora ku mi kòrda ku el a bin na mundu, nunka lo mi hala atras. Ora ku mi kòrda ku el a muri pa mi, nunka lo mi hala atras. Anto ora ku mi kòrda ku e lo bin atrobe, nunka, nunka lo mi hala atras. Nos ta bai kant'é. Nos tur kantando. Ora mi kòrda ku el a bin na mundu, nunka lo mi hala atras. Ora mi kòrda ku el a bin na mundu, nunka lo mi hala atras. No, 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 nunka lo mi hala atras. No, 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 nunka lo mi hala atras. Ora mi kòrda ku el a muri. Ora mi kòrda ku el a muri pa mi, nunka lo mi hala atras. Ora mi kòrda ku el a muri pa mi. Ora mi kòrda ku el a muri pa mi, nunka lo mi hala atras. No, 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 nunka lo mi hala atras. No, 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 nunka lo mi hala Kòrda ku el lo bin atrobe. Ora mi kòrda ku e lo bin atrobe, nunka lo mi hala atras. Ora mi kòrda ku e lo bin atrobe, nunka lo mi hala atras. No, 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 nunka lo mi hala atras. No, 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 nunka lo mi hala atras. No, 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 nunka lo mi hala atras. No, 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 nunka lo mi hala atras. No, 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 nunka lo mi hala atras. No, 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 nunka lo mi hala atras. Nunka lo mi hala atras ora ku mi kòrda tur e kosnan aki. Ta bèrdat? Tin un fuente yen yen di sanger ku ta kore for di e vena di Dios. E pekador labá den dje ta pèrdè tur, pero tur mancha. Loke ta sosodé awenochi, e pekador labá den e fuente aki ta pèrdè tur, pero tur mancha. Mi rumannan, kada momento ku un alma entregá su bida na Kristu Hesus tin goso den shelu. E bataya por ta duru, pero Kristu Hesus nunka no ta pèrdè un bataya. I awe nos tin huntu ku nos señora Zorin, nos ruman Zorin, di kual awe a bisa Kristu Hesus ku e lo entregá su bida kompletamente na dje. I p'esei di e forma aki nos lo ban tuma e voto boutismalnan promé ku Zorin por bai awa i hasi i demostrá esaki públikamente. Zorin, na momento ku nos bisa e votonan aki, por fabor di hinsa bo man i bisa sí, mi ta aseptá. Oke? Zorin, bo ta aseptá Jesucristo komo bo Señor i Salbador personal i ta deseá di biba den un relashon salbador kuné? Sí. Ok. Zorin, bo ta aseptá e siñansanan di Beibel kual ta wòrdu ekspresá den e deklarashonnan di e kreensianan fundamental di Iglesia Adventista di Shete Dia, i bo ta prometé pa e grasia di Dios biba den armonia ku e enseñansanan aki? Amèn. Oké. Zorin, bo ta deseá di wòrdu boutisá komo un ekspreshon públiko di bo fe den Kristu Hesus, pa ser aseptá den e feligresia di Iglesia Adventista di Shete Dia i sostené e iglesia i su mishon komo un fiel mayordomo atraves di bo influensia personal, bo diesmo i bo ofrenda i un bida di servisio? Bo ta aseptá esaki? Mi rumannan, nos por a mira esaki. Sorin, bo ta bira kara pa e kongregashon. Den e forma aki nos ta presentá Zorin na iglesia ku despues di su boutismo e lo por wòrdu aseptá den miembresia di e iglesia aki na Montaña. E ta wòrdu e ta wòrdu proponé tin un apoyo. Ok, tin apoyo ta apoya esaki, e ta wordo propo. Mene mi ta kere tin pregunta pasobra nos tur ta contento y ke ya tuma e voto. Di e tal forma mi kier invita tur cu ta miembro di iglesia aki na Bontaña cu ta na fabor pa Zorin wordo acepta den e membresia demostra esaki cu bo man. Ok, nos tur ta contento y mi ta kere di si tin contra y mi no ta kere tin contra. Esaki ta e fabor, e ta keda votá di tal forma ku Zorin, nos por bisa bo despues di bo boutismo, bon bini den e famia di Dios. Bo tin un lugá den shelu. E momentunan aki nos ta pidi Pastor Darian, can you please lead Doreen to Zorin to the pool? Yes. E forma aki e pastor di iglesia lo bai hasi e boutismo di nos ruman Zorin Gerard. Nos tur cantando Tin un fuente. Tin un fuente yen di sanger for di e vena di Dios i e pecador laba den dje ta perde tur mancha ta perde tur mancha ta perde tur mancha. I e pekador laba den dje ta perde tur mancha. E ladron a gosa pa mira e fuente pa piká. Aya mi tambe yen maldat por laba mi piká. Por laba mi piká, por laba mi piká. Aya mi tambe yen maldat, por laba mi piká. Somebody say, Praise the Lord. Algun bisa alabá sea Señor. I want to say to us tonight that Ke bisa heaven nos is awe nochi rejoicing. ku tin goso na shelu. The word of God lets us know E palabra di Dios ta laga nos sa that heaven rejoices ku shelu ta regosihá over one sinner, riba un alma, one sinner un pekador that comes to ku repentance. bini na arepentimentu. Amen. Amen. Ladies and gentlemen, Damas i we have kabayeros, in the water nos tin den tonight awa Sister Zoreen Zorin Ge- Gerard. Gerard. Yeah, Zoreen Gerard. Zorin Gerard. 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 Zoreen Gerard. Yes, yes. And ladies and gentlemen, tonight Damas i kabayeros, she awenochi heard the message of salvation el a skucha e mensahe di salbashon. and she decided El a disidí that she's not leaving this place ku e no ta bai for di e lugá until aki she gives her life te ora e entregá su totally bida to Jesus. totalmente na And we Hesus. praise God Nos tonight. ta alabá e Señor p'esei And so, awenochi. Sister Zoreen, Asina, ruman Zorin. As based upon the profession of your faith. Basá riba profeshon di bo fe. And your belief in the Lord I bo Jesus kreensia Christ. den Kristu Hesus. As ministers of the gospel. Komo ministernan dje evangelio. We now baptize you. Nos ta boutisá bo awor aki. In the name of the Den Father. nòmber dje Tata. Of the Son. Dje Yu. And of the Holy I Spirit. e Spiritu Santu. Let the church say. Laga e iglesia bisa. Amen. Amèn i amèn. Amèn. Ki bunita. Mi rumannan presente nos sa ku mientras tanto tin awa i mientras tanto tin sirbidornan pa sirbi. E yamada tin ku wòrdu hasi. Posiblemente tin un persona mas awe nochi por bisa, Señor, mi ke renobá mi pakto òf mi kier hasi mi kompromiso personal ku ya m'a demostrá bo den mi kurason, mi kier hasiel e públiko. Tin un persona awe nochi ku kier bisa, Señor Dios, mi no ke keda atras. Mi tambe kier wòrdu nombrá i skibí den e buki di bida. Tin un persona? Tin un persona? Sabi ku Dios ta yamando bo, pero Dios no ta obligá niun persona. Pero E a entregá Su úniko Yu pa tur ku kere den dje no bai pèrdí, pero haña bida eterno. I awe nochi bida eterno ta wòrdu regalá na bo si bo disidí pa Kristu Hesus. Tin un persona? Si no tin niun persona, nos por bisa nos tur ta disfrutando di e goso di salbashon. Amen? I nos ban sera, nos ban pidi Pastor Darian ku e por sera nos ku orashon. Can we stand at this time? Nos por lanta para? Lord tonight. Señor awenochi. We thank you in a special way. Nos a gradisí bo di un manera speshal. For the outpouring. Pa e deramamentu. Of your Holy Spirit. Di bo Spiritu Santu. God tonight. Dios awenochi. You moved in a powerful way. Bo a move di un manera poderoso. And all we can say. I tur loke nos por bisa. Is danki. Ta danki. Danki. Thank you. Danki. Thank you. Danki de Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank, danki Jesus. We pray for the sister that was baptized. Nos ta resa pa ruman ku a wòrdu boutisá. That you would bless her. Ku lo bo bendishon'é. We pray for all those. Nos ta resa pa tur esnan. Who are still to come. Ku mester bini ainda. That you would bless them. Ku lo bo bendishoná nan. And bring them. I trese nan. We pray for those. Nos ta hasi orashon pa esnan. Who would be baptized on Sabbath. Ku lo wòrdu boutisá riba Sabat. We have a big baptism on Sabbath. Sabat nos bai tin un boutismo grandi. Many have already signed up. Hopi ya a inskribí kaba. Help all of us. Yuda nos tur. To make sure we have it right with Jesus. Pa ta sigur ku nos na bon ku Hesus. Before it is too late. Promé ku ta muchu lat. Take us home safely tonight. I pa nos kas san i salvo awenochi. In Jesus. Den nòmber di Hesus. Amen. Amen. We stand dismissed.